tione kunena kuti uthana ndi nkhanza zotheka ndithu. Asohaya tinzodandaulitsa kuti abambo safuna kukasiya madandaulo akakumana ndi nkhanza, koma malipoti a abambo mwa akudzipha akusonyeza kuti abambo ochuluka akukumana ndi nkhanza. Ndinabwera kuno ku mpingo wa Mpemba SDA kuti ndizapereke ndalama zimene apereka ndi a First Lady ndi a President a dziko lina Professor Arthur Peter Mutharika kuthandizira ntchito yogula mipando pa Mpemba SDA. Chifukwa iwo Vice President akuyenera kuti aonesese kuti role yawo ikugwira ntchito. Akuyenera kuti zinthu zimene ziziwo aja zikhale m'manja mwawo, azizitani, aziziyang'anira, azizilimbikitsa kuti zitopera pasogolo. Munkhani yathu yoyamba, anthu mdziko muno ayamikira wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Jane Ansah kamba kokhala patsogolo pa ntchito yogawa chakudya kwa anthu ovutikitsitsa madera akumudzi. Mtsogoleri wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika anasankha Dr. Jane Ansah ngati woyang'anira ntchito yolimbana ndi njala pofuna kuonetsetsa kuti anthu mdziko muno akulandira thandizo. Polankhula ndi MBC, anthu akuti utsogoleri wa Dr. Ansah pa ntchitoyi uthandizira kuyika mfundo zokhazikika zothandizira kulimbana ndi mavuto a njala. Zambiri mulipoti ili. Kuyambira pomwe mtsogoleri wa dziko lino adayamba kulamulira dziko mwezi wa Septemba chaka chino, boma lakhazikitsa ndondomeko zosiyanasiyana zothandizira kuti mitengo ya chakudya ikhale yokhazikika. Zina mwa ndondomekozi ndi monga kugula chimanga mdziko la Zambia komanso kutolera ndalama zothandizira kugula chakudya cha anthu ovutikitsitsa. Nduna zachuma a Joseph Mwanamveka anatsindika masiku apitawa zakufunika kuti aliyense mdziko muno kuphatikizapo makampani atenge gawo pothana ndi vuto la njala. Sife tokha ngati boma tingathese njala, makufunika maorganization bama institutions ngati Nico Group komanso NBS Bank amene tingathekugwirana manja kuti mavuto amene athe. Mmodzi mwa iwo ndi kuti mwina mabanki athu, financial institutions athu aziyang'ananso mwina kupereka ngongole kwa alimi athu ang'onoang'ono komanso mega farmers amene kuwapasa ngongole za mafetereza komanso kuti agule mbewu ndikudziwa pali maorganization na komando osakwanira. Kuphatikiza kulimbikitsa kuyika poyera ndondomeko yogawa chakudya kwa anthu ovutikitsitsa, wachiwiri oyamba kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Jane Ansah akulimbikitsanso anthu kuti azichita ulimi wa nthirira omwe akuti ndi yankho lenileni pa ntchito yothetsa njala. National anthem yathu ili ndi mavesi atatu, timangoimba vesi limodzi. Vesi lina lija limanena kuti Malawi ndi wodala, ali ndi nyanja ndi mitsinje, mapiri ndi mavalesi. Ndiye tikamvetsetsa imeneyi tiona kuti tidadala ndi nthaka ndi madzi. Ndiye tiyagwiritse ntchito madzi amenewa kuti tikhale ndi chakudya chokwanira. Ndipo anthu mdziko muno alimbikitsa wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko linoyu kuti apitirire ndi ntchitoyi yomwe ati zithandiza kupereka upangiri oyenera othana ndi vuto la njala. Usually timaona ndithu kuti zinthu sizimayenda bwino, anthu sakhala nazo serious and pena pamalowaso ziphuphu ndikatangale ndi akatsogolera Vice President atha ndithu kumaona kuti I think ma shortfalls ali apa ndi apa tipange improve umu ndi umu. Zili bwino kwambiri komanso kumbali ngati ya nthirira ya ulimi wa nthirirawo uli bwino chifukwa chonena kuti tikadikira kuti mvula mpaka na igwe kuti tidzalime kuti mvula mpaka na igwe ndi mmene dziko lathu likuyendera kumbali ya chakudya ndoti sizikubwira. And kufunikira kwambiri chifukwa iwo Vice President akuyenera kuti aonesese kuti role yawo ikugwira ntchito. Akuyenera kuti zinthu zimene ziziwo aja zikhale m'manja mwawo, azizitani, aziziyang'anira, azizilimbikitsa kuti zitopera pasogolo. Kuyambira pomwe chipani cha DPP chinalowa mboma, mitengo ya chimanga yakhala ikutsika madera osiyanasiyana kuchoka pa 70,000 kwacha pa thumba nkufika pa 50,000 kwacha pa thumba la 50 kg madera ena. Trust Office, MBC, Lilongwe. Komiti ya kunyumba ya malamulo yoona za malamulo yati ichita chothekera kuti ofesi yoona kalembera wa zipani idzipatsidwa ndalama zokwanira zolonderezera momwe zipani zikuchitira momwe zidzathandizire pa chisankho chimene chidzachitike mtsogolo. Wapa mpando wa komiti a Gilbert Konyongwa anena izi pamene bungwe la Chisankho Watch limatulutsa ripoti lokhudza momwe chisankho cha chaka chino chinayendera. Malinga ndi Konyongwa ati ndokhutira ndi ripoti ndipo komiti yawo ichita chothekera kuti okhudzidwa ayike chidwi
pa zimene zili mu lipotilo. Kuchoka mu ripoti muja aonesapobe kuti ofesi imeneyi sinathe kugwira ntchito bwinobwino, komanso mwa anthu amene abwera ku Zambia nawo ripoti ambiri anadandaula zimenezo zokuona kuti tikuona ngati kuti ofesi imeneyi ku zinthu zopereka ma handouts kuli kupereka ndalama zimachitika, koma mwina ofesi sinagwira ntchito yake bwinobwino. Ndiye ineyo ndi mmene saonera anthu ena onse kuonera kuti nkhani yayikulu ndionera kuti chifukwa chokuti sinapasidwe zoyenereza zokwanira ngati zinthu ngati ndalama anthu ogwira ntchito kumene koko. Ndiye ifeyo tiyesesa kuti ulendo uno ofesi imeneja ilongosoke kuti tithandizire kuti ipasidwe ndalama anthu alembedwe bwino ntchito, kuti ulendo winawo 2030 izakhale kuti kugwira ntchito molongosoka, kuti ntchito imene inakhazikitsidwa iyende, kuti agwire ntchito anthuso aone kuti kuli ofesi imene ithandizire pa zisankho. Poyankhula atapereka lipotilo wapampando wa bungwe la Chisankho Watch a Bishop Guilford Matonga anayamikira anthu mdziko muno posunga bata nthawi ya chisankho. Nduna yona zachitetezo achimwemwe chipungu atsimikizira asilikali ankhondo a dziko lino kuti boma lipitiriza kuonetsetsa kuti akulandira maphunziro, upangiri komanso zonse zowathandiza pa ntchito yawo. Achipungu amalankhula izi ku sukulu ya maphunziro a akuluakulu a asilikali ya Malawi Defence Force Command and Staff College ku Salima pamwambo wopereka masatifiketi kwa akuluakulu ena asilikaliwa amene amaliza maphunziro awo a chaka chimodzi. Charles Wahara ali ndi ripoti. Poyankhula pamwambowu, nduna ya zachitetezo chimwemwe chipungu inatsindika kufunikira kwa Malawi Defence Force. Ndunayi inati nthambi ndiofunikira kwambiri pa chitetezo cha mdziko muno komanso kunja kwa dziko lino komanso pa zinthu zina zosiyanasiyana. Ndunayi inaonjezanso kuti nkofunikira kuti Malawi Defence Force akhale ndi upangiri oyenera komanso kuti adindo ku nthambi adzikhala ozama pa maphunziro awo, nchifukwa chake boma inakhazikitsa sukulu ya pamwambayi. Achipungu ananenetsa kuti nkofunikira kuti akuluakulu ankhondo adzikhala ozindikira komanso ozama pa maphunziro, atikamba kuti dziko lapansi likumana ndi zinthu zosiyanasiyana zimene zimafunika nzeru zawo. Ndipo iwo anatsindika kuti boma ndilodzipereka kuonetsetsa kuti akuluakulu ankhondo ku Malawi Defence Force ali ndi upangiri komanso akuzama pa maphunziro awo. Pa za maphunziro apa sukuluyi, ndunayi inati sukuluyi kupereka maphunziro ndi upangiri ozama omwe kale asilikali a dziko lino ankakalandira kuchokera ku mayiko akunja, koma pano sukuluyi kulandiranso ophunzira kuchokera m'mayiko akunja, zomwe zikupangitsa kuti maphunziro adzipita patsogolo. Ena amati kuphunzira sikutha. Asilikali ena amene lero alandira masatifiketi awo mmene timamva ena ndi masters, ena ma degree, ena ma diploma, koma anachiona cha nzerube kunena kuti atenge maphunziro ena kuti zimene ataphunzirezo zithe kuwathandiza potukula dziko la Malawi komanso Defence Force yathu. Chotero tikuthokoza kunena kuti asilikali amenewa awaonesa chidwi potukula maphunziro awo, komanso ena amene ali kuno atengerepo chisanzo kunena kuti kuphunzira sikutha, atenge makosi amenewa kunena kuti tikhale ndi Defence Force yathu pophunzira bwino komanso ozindikira chomwe ayenera kuchita. Poyankhula ndi MBC mwakugwirizira udindo wamkulu wa MDF Staff College, Colonel Alfred Matambo anayamika ophunzirawa atikamba ka nzeru komanso kusunga mwambo zomwe ndizofunikira pa chikhalidwe cha chisilikali. Iwo anati chikhazikitsireni sukuluyi mchaka cha 2020 ophunzira ochokera mdziko muno komanso mayiko osiyanasiyana okwanira 115 ndi omwe alandira maphunziro awo. Kwa ife chimenechi ndi chinthu chachikulu ndipo matanthauzo ndi ochuluka kwambiri. Chifukwa poyambirira amene wamalizamu ndi kuti sukulu ino yatulutsa ophunzira 115 amene walina kati MDF izitumiza kunja masukulu akunja ni ndalama zambiri, kuyambira ndalama zolipira sukulu, allowance amene amalandira chokudya, ni ndalama zambiri, stationary ni ndalama zambiri imene boma linakapitisa kunja. Chaka chino ophunzira 18 ochokera ku Malawi komanso 12 ochokera m'mayiko osiyanasiyana mu Africa monga Eswatini, Zambia, Mozambique, Tanzania, Rwanda, Botswana ndi Uganda ndi omwe alandira ulemu wapadera atamaliza maphunziro awo a miyezi 12. Charles Wahara, MBC, Salima. Unduna ona kuti pasakhale kusiyana pakati pa amayi ndi abambo wati ukomana ndi magulu osiyanasiyana kuonikanso ndondomeko zogwiritsa ntchito polimbana ndi nkhanza pakati pa amayi ndi abambo. Modzi mwa akuluakulu ku undunawu a Jafet Chirwa ati mwazina ndondomekoyi ikufuna kufotokozera bwino nkhani zokhudza nkhanza zimene zimachitika pa makina a intaneti. Catherine Banda ali ndi ripoti.
Jafet Chilwa omwe ndi mmodzi mwa akuluakulu ku unduna oona kuti pasamakhale kusiyana pakati pa amayi ndi abambo ati undunawo ukuchita misonkhano yophunzitsa anthu za nkhanza komanso malo okadandaula za nkhanzazo. Achilwa ati masiku akudzawa akhala akukumana ndi maunduna komanso mabungwe ena pa nkhani yowunikanso ndondomeko zomwe dziko la Malawi likugwiritsa ntchito pothana ndi nkhanza pakati pa amayi ndi abambo. Iwo ati iyi ndi nthawi yoti mabungwewa apereke maganizo awo pamomwe ndondomekoyi angayikonzere kuti ithandize kuthetsa nkhanza zomwe zimachitika pakati pa amayi ndi abambo. Tikukonzanso ndondomeko zina ndi zina monga pakadali pano tikukonzanso ndondomeko imene imaona za nkhanza zimenezi pa chizungu timati National Plan of Action to Combat Gender-Based Violence. Ndicho linga choti tionetsetse kuti nkhani zokhuza nkhanza zimene zimachitika mu njira zosiyanasiyana makamaka masamba anchezo ndi mwina motere tazika monso ndipo tazipezeranso njira zina zoti tithane nazo. Mmodzi mwa akuluakulu ku konsolo ya boma la Lilongwe Emmanuel Sohaya ati pakati pa miyezi ya Januwale ndi Juni chaka chino milandu yokhudza nkhanza pakati pa amayi ndi abambo inapitilira 1200 yomwe yopitilira 800 anadandaula ndi amayi pomwe chamma 400 odandaula anali abambo. Pamadandowa akuti 10 anali okhudza nkhanza zomwe zimachitika pa makina a intaneti. Anthu akabweresa nkhanza zija azitha kuthandizika bwinobwino kuti zitha kuti ngati zavuta apa akathandizike ofisina referral system yathu ikhale yabwino. Chachiwiri komanso kuphunzitsa kagwiridwe ya ntchito kabwino kamakono malinga ndi nkhani za intanetizi kwa azilangizi athu amene amakhala ma one stop center tazitha kugwira ntchito izi ndi zimene zikulimbikitsika kuti tione kunena kuti uthana ndi nkhanza zotheka ndithu. Sohaya ati nzodandaulitsa kuti abambo safuna kukasiya madandaulo akakumana ndi nkhanza, koma malipoti a abambo mwa akudzipha akusonyeza kuti abambo ochuluka akukumana ndi nkhanza. Msonkhano omwe konsolo ya Lilongwe inachititsawo ndi gawo la ntchito yozindikiritsa anthu yomwe unduna oona kuti pasamakhale kusiyana pakati pa amayi ndi abambo unakhazikitsa pa 25 Novemba pomwe udamema anthu kugwira ntchito yophunzitsa ndi kulimbikitsa zothana ndi nkhanza. Catherine Banda, MPC Lilongwe. Boma lati kukhazikitsa mfundo za njira ya makono yogwiritsira ntchito intaneti zithandiza kulimbikitsa luso la makono komanso kuteteza ufulu wa anthu kuphatikizapo achinyamata. Mmodzi mwa akuluakulu ku nthambi yoona za luso la makono a Akim Sanuka alankhula izi pa msonkhano ofuna kuti amve maganizo kwa akatswiri osiyanasiyana mu mzinda wa Blantyre. Takhala tikuona chitukuko chochuluka kukhuzana ndi technology, kagwiritsidwe ntchito ka technology mboma komanso ku private sector. Zimenezi zabweretsa chiopsezo chimene boma likufuna kutengapo gawo kuthana ndi chiopsezo chimene chabwera kamba ka kagwiritsidwe ntchito ka internet. Ndeti kukamba kuti mkomano wa lero tabwera kudzakambirana kupeza maganizo ena owonjezera pa policy imene aboma tabwera nayo yokhuzana ndi cyber security kapena kuti njira za makono za kagwiritsidwe ntchito ka internet. Zimenezo zabweretsa ziopsezo zambirimbiri monga kuberana mchitidwe wa kuzembesa ana ndi zotero. Ndi chifukwa chake tabwera kuti tizakambirane tipeze maganizo ena owonjezera pa policy imene. Ndipo mmawu ake mkulu woyang'anira maphunziro a zamalamulo ku sukulu ya ukachenjede ya Catholic a James Kapale anatsindika kufunika kuti boma lipeze njira zimene zingathandizire kuti ndondomeko zigwire bwino ntchito. Ndi chiyembekezo chokuti mu policy mu nkhani za malamulo bwinobwino ziunikidwe mwa ukadaulo monga timaicha legal framework ya cyber security policy komanso nkhani za governance kuti ziunikidwe bwinobwino komanso mmene tingapangire implement policy imeneyi. Mapolisi akhala kupangidwa mbuyomu maboma apitawo komanso kuyambira kale koma implementation ya mapolisi yakhala yosakhala bwinobwino. Ndiye ndifuna kuti implementation ya policy imeneyi iunikidwe bwinobwino kuti ana andi anthu amene amagwiritsa ntchito makompyuta azitetezedwa.
Popitira nkhanizi mtsogoleri wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika ndi mayi wa dziko lino Madam Gertrude Mutharika apereka thandizo la ndalama zokwana 5 million kwacha ku mpingo wa Seventh Day kumpemba mu mzinda wa Blantyre. Thandizoli alipereka kudzera kwa mlangizi wa mtsogoleri wa dziko lino pa nkhani za chipembedzo Apostle Timothy Koviwa. Simeon Shumba wadza ndi nkhani yonse. Kulankhula pamwambo opereka cheke cha ndalama zokwana 5 million kwacha, Apostle Timothy Koviwa ati mtsogoleri wa dziko lino ndi mayi wa dziko lino amazindikira ntchito yayikulu yomwe mipingo ikugwira mdziko muno polimbikitsa ntchito za chitukuko. Choncho chifukwa chake iwo sanachedwe kuchitapo kanthu. Ndinabwera kuno ku mpingo wa mpemba SDA kuti ndizapereke ndalama zimene apereka ndi a First Lady ndi a President a dziko lino Professor Peter Mutharika kuthandizira ntchito yogula mipando pa mpemba SDA. Zimene zikutanthauza kudzipereka, kukonda Mulungu kumene kuli pa President athu ndi a First Lady, kunena kuti akuyamikiranso ntchito zimene zipembedzo zimagwira mdziko muno. Tonse aboma komanso zipembedzo timathandiza munthu mmodzi yemweyo amene amakhala kuthupi komanso ku uzimu. Ndifaje muzaona kuti aboma akulimbana ndi kumanga zipatala masukulu, nawonso azipembedzo akumanganso zipatala masukulu kuti timuthandize munthu mmodzi yemweyo. Ndiye azipembedzo amathandiza boma likakhala ndi zochitika zawo madera ngati amaphunziro achipatala ndi zina zambiri. Apa paso a President atuonetsera kuti ifeso ngati anthu tikuyenera nawonso achipembedzo akakhalako ali ndi ntchito zina tiziyathandizanso. Ndipo a President atitsogolera nyengo inoyo kukhala chitsanzo chabwino popereka ndalama yokwana 5 million kuti abale athu ampemba SDA agule mipando. Chifukwa chake ndinabwera pano kuti ndiayimirire popereka thandizo limene lachokera kwa President athu a Professor Peter Mutharika komanso a First Lady athu a Professor Gertrude Mutharika. Ndipo polandira thandizoli, mmodzi wa akuluakulu a mpingo a Frank Maganizo athokoza mtsogoleri wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika komanso mayi wa dziko lino Professor Gertrude Mutharika kamba kuchitapo kanthu mwansanga iwo atapempha. Ifetu ndiothokoza kwambiri kwa Professor Peter Mutharika komanso Professor Gertrude Mutharika chifukwa cha mphaso imene atipatsa. Sitimayembekezera kuti angatipase mofulumira choncho ayi, koma tithokoze Mulungu kuti kudzera mwa iwo atipasa mphaso imeneyi kuti tikagulire mipando. Pali ntchito yayikulu imene tikadali kukonzanso kachisi wathu, koma zonse tizisiya m'manja mwa Mulungu. Chifukwa Mulungu ndi amene amasogolera ntchito yake. Ndiye tikukhulupirira kuti chisanzo chimene atipasa Professor Mutharika ndi Professor Gertrude Mutharika ena nawonso atengapo mbali kutithandiza kuti kachisi wa Yehova amalizike. Mpingo wa mpemba Seventh Day anautsegula mchaka cha 2007 ndipo uli ndi Khristu oposa 300. Simeon Shumba, MPC, Blantyre. Bungwe la Elderly Assistance lomwe limamenyera ufulu wa anthu achikulire mdziko muno lapempha boma kuti liyambitse ndondomeko zimene zingathandize kusamalira achikulirewa ponena kuti ambiri akukhala mu umphawi wadzaoneni. Mkulu wa bungweli Lusungu Luhanga amalankhula izi pamwambo wapadera umene bungwe lawo ndi amayi achipani cholamula cha Democratic Progressive DPP anakonzera chakudya masana agululi kuchileka mboma la Blantyre. Charles Chindongo walemba ripoti limene akuwerenga ndi Ruth Kinangwa. Poyankhula ndi MBC, mkulu wa Elderly Assistance Network Lusungu Luhanga apempha boma kuti yambitse insurance yapadera ya anthuwa pamene kafukufuku wawo akusonyeza kuti achikulira ambiri mdziko muno ndi onyenchera zomwe ndi zodandaulitsa. Project imeneyi inabwera chifukwa cha azigogo ambiri akumwalira nthawi yawo isanakwane chifukwa chonena kuti akusowekera, they don't have access to the health care because they live in hilly deep remote areas. They cannot travel to the health center.
kuti akalandire thandizo. Iwo amalankhula pambali pa mwambo omwe anakonzera chakudya cha masana achikulire ku Blantyre limodzi ndi amayi a mchipani cholamula cha DPP chigawo chakumwera. Pothirirapo ndimanga mkulu wa amayi mchipanichi mchigawo chakumwera Mayi Maria Mainja ati boma la DPP likupereka chimanga kwa amene alibe chakudya mu nyengo ino yomwe mabanja ena mdziko muno alibe chakudya komanso zipangizo za ulimi zotsika mtengo kuti miyoyo yawo ipite patsogolo. Pali masomphenya akulu Profesa Thapita Mutharika wayika mapulani akuluakulu kuti achikulire asiye kupangidwa zipongwe m'midzi, kulozedwa tsala, nkhani za maufiti, kuchitidwa nkhanza komanso kusamaliridwa kosiyanasiyana. Nde ifeyo ngati azimayi akuno kumwera tinaona kuti tiyambe naye Profesa maloto ake amene ali nawo osamalira akuluakulu kuti achikulire athu amene amatisungira miyambo, amene amatisungira maulemu athu ndi midzi yathu m'midzimu. Tiyasamalire nkuona mwationa lero tikubwera kuno kudzakhala nawo. Pakadali pano nduna yakale yomwenso ikuyimira chipani cha DPP pa chisankho cha phungu chomwe chichitike ku Zambwe kwa boma la Blantyre posachedwapa apita kumpalume alonjeza kuti adzathandiza kupititsa patsogolo ufulu wa achikulire mdziko muno. Masomphenya sana sinti masomphenya ndi masomphenya apita Mutharika, masomphenya ndi masomphenya a chipani cha DPP anthu akhale ndi chakudya, akhale ndi masukulu kwanira, pasapezeke munthu amene akanika kupita sukulu chifukwa cha zosowa za fees. Komanso pasapezeke mwana akulephera kupita sukulu foma masukulu ali patali ndiye tionjezere masukulu, tionjezere magetsi. Ana amene akanika kupeza ntchito tapatse maluso okwanira kuti akhoza kupanga maluso kuti akapeza ntchito. Komanso kwa ine kunoku ndikubudzi mijiko kulibe okwanira tionjezere mijiko. Pomalizira apo achinyamata ena amalakalaka atapeza ntchito yondisa galimoto tapatse maphunziro awo lero kuti achinyamatawo apeze license akatero akuzomaliza ntchito. Izi ndi zimene ndikufuna kuti zichitike kuno ku Blantyre kwa anthu akudekana. Malinga ndi kafukufuku wa bungwe la Manepo mdziko muno muli anthu achikulire oposa 500,000. Munkhani za malonda, banki yaikulu ya Reserve kudzera ku project ya Financial Inclusion and Entrepreneurship Scaling Finesse yapereka ndalama zokwana $46 million yomwe ndi pafupifupi 92 billion wacha kuma business ang'onoang'ono ndi omwe ayamba kutukuka kumene SMEs othandiza kukweza ntchito zawo. Mkulu wa Finesse Ralph Tseka anena izi pouza MPC kumapeto wa ulendo wa ulemba nkhani mu mzinda wa Blantyre. Waupi Mwangulu wadzandiza mbiri. Project ya Finesse inakhazikitsidwa ndi cholinga cholimbikitsa ukazitape wa mabizinesi, kupereka maphunziro capacity building mchingerezi, komanso kuthandiza ndi ndalama kuti mabizinesi ang'onoang'ono akule kudzanso achulukitse mpikisano kudzanso kuti alowe bwino pa msika. Mmodzi mwa omwe apindula ndi project iyi ndi Atata Sikaliapa omwe ali ndi kampani yopanga nsapato. Akaliapa agwiritsa ntchito madola 100,000 omwe ali pafupifupi makwacha 200 million kuti agule makina a direct injection mold omwe akuyembekezeka kukulitsa kwambiri business yawo popanga nsapato. Iwo ati akonzekera kuchulukitsa ogwira ntchito kuti akwaniritse kuchuluka kwa kufunikira kwa zinthu zawo. Boma kudzera mu office ya Registrar General lapindula kwambiri ndi project ya Finesse kudzera ku World Bank makamaka pakusintha ndi kukonza dongosolo la kulembetsa makampani pa intaneti. Achikumbutso Namero ndi Registrar General wa Malawi ndipo adayankhulapo za kusintha komwe kwachitikaku. Project ya Finesse yatithandiza kupititsa patsogolo system yomwe tili nayo kuno kwa Registrar General yochedwa Malawi Business Registration System, kapena kuti MPRS. System imeneyi inapangidwa kuti zithandizira Malawi kulembetsa mabusiness mosavuta. Mukudziwa kuti poyamba munthu kuti alembetse business amene wabwera ku office kwathu ku Blantyre, ku Lilongwe, ku Nzuzu, zomwe zinali zodula. Munthu amene akupeza transport adzafile mafomu adikirire asanalandire chiphaso chake chopangira business. Ndi system imeneyi panopa nzika za ku Malawi zimatha kulembetsa business zawo pa internet. Pakadali pano mkulu wa project ya Finesse Ralph Tseka ati project iyi yathandiza kwambiri kutseka mipata yomwe imalepheretsa mabizinesi kupeza ngongole zotsika mtengo komanso kutsitsa kuchuluka kwa malonda omwe timadalira kuchokera kunja. Ntchito imeneyi tingoti project yonse inali ya $86 million, koma ntchito iyi yopereka ngongole inali component ya $47 million.
ndalama zimenezi zonse zinatha ndithu, koma mabanki anayamba kumabweza ngongole zimene tinapatsa zija. Ndiye tinapempha chilolezo kuchoka ku World Bank kuti kodi ndalama izizi sitingatheno kumazibwezeranso kuti zizipitiriza kuthandizabe anthu. Atatipatsa chilolezo chimene chichi anthu tikumazibwezanso, ndiye anthu ambiri athandizika ndi ndalama zimenezi kwambiri. Ngakhale ndalama zimenezi poyambirira timaona ngati ndalama zochuluka zedi, koma panopa taona kuti anthu ali ndi chidwi chopanga business kwambiri. Ndiye unaona kuti ndalama zimenezi mmene zikubwereranso anthu akuonetsabe chidwi kuti akhoza kupanga business chifukwa anthu ambiri ndalama zimenezi akubweza. World Bank inathandiza project ndi ndalama za madola zokwana 86 miliyoni omwe pafupifupi ndi makwacha 172 biliyoni. Malo mwa MBC kuchokera kuno ku Blantyre ndine Waupi Mongulu. Munkhani za masewero, timu ya mpira wa miyendo ya FCB Nyasa Big Bullets yaonjezera mwayi wake otenga TNM Super League itagonjetsa timu ya Karonga United ndi zigoli ziwiri kwa du. Ongani Lungu komanso Ephraim Kondowe ndi amene anagoletsera timu ya Bullets pa masewero amene anachitikira pa bwalo la masewero la Karonga Stadium. Timu ya Mighty Wanderers yomwe ndi yachiwiri pa mndandanda wa matimu amu TNM Super League ndi mwayi ofanana mapoints ndi Bullets ngati itagonjetse timu ya Ekaya pa masewero amene ataseweredwe lero pa bwalo la Kamuzu mu mzinda wa Blantyre. Munkhani zakunja, mtsogoleri wa dziko la Kenya William Ruto wayamikira mgwirizano wa zamtendere umene maiko a Rwanda ndi Democratic Republic of Congo asayinirana. Ruto anena izi pamwambo umene unachitikira ku Washington mdziko la United States of America. Ninkhani imeneyo tafika pa mapeto pa nkhani zathu mmawa uno, tisanasiyane na insomitu yake.